Race urgence. Bon, alors il y a 2 poèmes qui arrivent. Le troisième, je l'ai oublié à Lausanne. Ça sera pour plus tard. Voloquerie. Le gouffre aveuglé qui aspire l'œil à la pupille déchirée et renvoie dans l'âme essoufflée des sursauts de fraîcheur vierge. Vide, chute, broiement du cœur dans l'artifice d'étoiles par milliards, et le monstre ballonné à rayures pourpres ricane de sa bouche fendue et de ses yeux de métal vert. Superposition cylindrique de couleurs échafaudant les premières entités aux éclats de rire atroces comme le vide du néant sans écho. Ploiement des corps incurvés de sève à la nymphe au sourire feuillu. Grotesque dénuement du bois d'automne sous l'indifférence imbécilement grise des vapeurs de nuages incolores. Froid et odeur de muscade assiège les narines tièdes. Je vais sauter comme une fleur coupée, et mon sang pèsera 1000 tonnes. Pointe qui voudrait crever l'œil, corps qui s'écrase et s'oublie, et se gonfle et se tend, et se déchire et se suicide. Autodestruction pour une auto-résurrection. Adieu, ma mère, le temps s'en va, et ma chanson trépasse. À bout de doigts, à bout de yeux, je vois ma vie qui passe. Et dans un cri et dans un fleuve se coule les lassitudes, comme un caillou d'une roche violée se roule dans la fange grise, et qu'il fait bon souffler un peu au bord des fleurs chantantes. Sous les violets des latitudes se meurt mon espérance. À cause de toi, à cause de vous, à cause de ma grande cause. Les éléments, le vent. Je n'ai aucune emprise, et pourtant je souffle, je m'essouffle. Le couple, il nous fait la bise. La pluie, ils m'ont survolé. J'ai soif et je n'ai plus une goutte d'eau, tant j'ai pleuré. Pardonnez-moi, je voulais noyer vos cœurs. Le jeune homme, merci, au contraire, tes fines gouttes sur ses joues ont perlé. Le tonnerre, à moi aussi pardonnez. Je voulais me rattraper de vous avoir un jour le coup de foudre donné. Le jeune homme, merci, quand l'éclair a jailli, un reflet du plus profond de ses yeux dit qu'elle m'aimait. Et tous les éléments en cœur affligé ont eu honte de leurs mauvaises actions, réjouis de n'avoir pu dans le fond arriver à leur fin. Le vent, comprenant enfin, ce n'est pas avec de belles rafales qu'on va détruire Notre-Dame. La pluie, émue. J'en ai vu des feux, j'en ai combattu des incendies, mais jamais une flamme ne m'avait tant ébloui. Le tonnerre, pétrifié. Il y avait dans leur cœur assez d'amour, de fougue, de foudre pour m'intimider. Et les éléments alliés, le tonnerre et ses roulements, le pipeau pour le vent, ont accompagné les heureux jusque chez eux. Ils ont fait appel au soleil qui, en décor magnifique avec la pluie, ont créé de toutes les couleurs parées un arc-en-ciel de beauté. Écoutez Marie-Jo Bircher dans l'un de ses poèmes. Il est mort. Depuis très longtemps, trop de temps pour qu'on s'en rappelle, il jouait de l'accordéon assis sur son trottoir. Le froid l'a surpris, l'hiver l'a gelé. Il s'est endormi, là, sur son accordéon. Qu'avait-il donc rêvé dans son dernier refrain? Sur les boutons d'ivoire, ses mains se sont fanées. Je crois que lui savait tous ces éclats de ciel qui l'ont tué.
Écoutez maintenant un poème de Jean-Michel Maillot. Tintin. Ruelle de Lombardie, j'ai acheté la musique pour danser dans les réels. J'étais poète avec un vieil âne. Ah, les pays qui ont perdu leur nom. J'essayais de prendre la lumière dans ma main. Elle glissait entre mes doigts. Modigliani cuve la beauté dans un regard alcoolisé. Jeanne assise, ils ne savent pas leur mal d'éphémère. L'heure brisée se mélange au temps, se condent mouillés de couleurs, esthétiquement. Aragon et Elsa se recréent derrière une vitre. Un mendiant s'arrête. Il pleure, ses yeux humides d'incompréhension. Il voudrait offrir un collier de perles à l'instant. Un gamin récite l'insouciance au tableau noir, et le maître noie un bon point dans l'encrier. Il n'y a pas communion. J'apprenais les mots indélébiles. Résurgence. Et l'autorité. C'est un buffet de gare, beaucoup de fumée, des nuées de rire, de paroles de consommation, des avis, des gestes, des sous, des habits, de la vie. Respicure est présent. En face de lui, il y a l'autorité. Respicure est habillé de rouge et de bleu, l'autorité est en noir. Chacun a sa particularité. N'est pas Mésange ou Merle qui veut. Respicure est touffu de passion, ouvert à toutes erreurs et vérités. L'autorité n'a qu'une idée, être un représentant du peuple, digne et prospère, attaché à ses terres, pleinement conscient de ses responsabilités. C'est son rôle. Ah, dit tout à coup Respicure, j'ai vu tellement de bleu que l'éloge du noir n'est plus à faire. L'autorité est surprise. Il ne lui semblait pas qu'on puisse commencer un dialogue de cette façon. « Que vous arrive-t-il » dit-elle. « Il ne m'arrive rien. Je dis que l'éloge du noir n'est plus à faire parce que j'ai trop vu de bleu. » Drôle de phrase. C'est une manière de commencer. Un dialogue coupe l'autorité. Nous sommes ici pour parler d'un problème professionnel. Laissons de côté les frivolités. Les deux interlocuteurs se sont tus. Et dans la tête de Respicure, un intense combat entre molécules femelles et mâles. Agressif ou pas agressif, le vide ou l'antivide, le poète, l'antipoète, la matière, l'antimatière, le souffle, l'antisouffle, la névrose, l'antinévrose.
L'autorité pense, pèse, sous-pèse, et se gratte les neurones. Respicure, dit-elle, pourquoi ce silence? Vous n'êtes plus un enfant, réfléchissez, la loi c'est la loi, par elle tout est résolu, on juge, condamne et la leçon est apprise, on ne récidive plus. Je me moque de ce que vous me dites, je vous expliquerai les malédictions. Je m'infiltrerai dans les fibres de votre conscience, ou dans les réseaux de votre affectivité. Ah, dit l'autorité, vous croyez que les réseaux de ma conscience sont pénétrables? Peu m'importe, la paresse du vide vous fera parler. Par la sévérité du sort, vous deviendrez étrange. Vous avez été un poète, n'est-ce pas? Je fus un poète, mais la vie a pris le dessus. Je suis devenu autorité par la force de mon caractère, et j'ai imposé celui-ci aux autres. Le poète dit Respicture, châtie les mots, les éduque, les amadou. Vous préférez châtier les hommes. Je préfère la philosophie de la banalité. Laissons cela, dit l'autorité. Non, ajoute Respicure. Le premier cri est une colombe, le second une révolte, le troisième une conquête. Désallions-nous. Pourquoi? Et l'autorité se tait. Dans son crâne, fusil, canon, colonel, le parasitisme militaire, le seul condamnable, un rêve de paix, des politiciens, des papes, des prophètes, tous ceux qui ont lutté pour faire de la terre un paradis social. Pourquoi se libérer, reprend l'autorité? Pour mieux étudier les instincts. Le combat est la source de nombreux malentendus, et l'histoire de l'humanité est une perpétuelle œuvre de destruction et de construction. Tu fabulises, dit l'autorité, rien n'est plus beau qu'une fanfare à campagne, les grands généraux ont conquis le monde. N'empêche qu'ils furent de piètres stratèges face à la géométrie d'une jonquille ou d'une abeille. Il y aura toujours deux hommes, le bon et le mauvais. Nous ne sommes pas ici pour parler philosophie, cessons de bavarder, et parlons du problème qui nous concerne. Mais, rétorque Respicure, le seul problème, c'est la matière. Vous délirez, Respicure. Mais oui, la matière, missile infiniment petite, projetée dans l'indifférence des nébuleuses. Peut-être un jour tout sera deviné et résolu. L'utopie est la mère du progrès. La matière, cela me déplaît, ajoute l'autorité. Que voulez-vous? La matière est intuitive, dit Respicure, elle a d'autres correspondances. Brusquement, un éclair, une idée perdue, le regard d'un chien sous une table. Dans ses yeux, la tendresse, l'inquiétude métaphysique déjà débutante. Respicure et l'autorité sourient à cause d'un chien. Il y aura bientôt alliance humaine à cause d'un chien et de son regard. Laissons tous ces intérêts, ajoute l'autorité. Il y a un problème qui nous concerne. Ah non, dit Respicure, c'est trop beau de le causer sérieusement. Parlons de la création. Qu'avez-vous à me dire à ce sujet? Respicure sort de sa poche une feuille sur laquelle est inscrite quelques phrases. Il les montre à l'autorité, qui devient de plus en plus intéressée par Respicure. Voilà la création, continue Respicure. Les mots s'endormirent craintifs, oiseaux de zèle vieillissant, égratignant les cercueils infidèles, sans s'occuper du qu'en dira-t-on. Ô songe qui croit, chien dent qui ne signifie rien, orgueil pas condamnable, modestie coutumière, partout l'équivalence. Gamin inculte, la franchise c'est beau, l'hypocrisie c'est laid. Ne surveillons pas l'absolu, la lâcheté c'est de ne plus réagir, car si Dieu existe, il peut l'avoir oublié. Clochard sans étoiles, cerisier accroché aux hirondelles, existe-t-il en au-delà de la connaissance? Le mot impuissant, moustique à perdre haleine, le vent vit de limpidité, et le poème rira, le Seigneur sera éclaboussé, seule la magie le rend fort. Et, dit l'autorité, quelle drôle de façon de s'exprimer. Je n'y comprends plus rien. C'est un essai, votre Respicure. Maintenant, après avoir assez disserté, nous avons oublié, c'est de ma faute, le problème que nous devons aborder. Quel est-il, ce problème? Ce problème, Respicure, vous concerne tellement que je l'ai gardé pour la fin de la conversation. Il s'agit de votre situation. Où travaillez-vous en ce moment? Ah, je suis un numéro dans une grande administration. À la bonne heure, donc, vous êtes situé. Problème est résolu. Merci, tant mieux. Mais ce qui m'intéresse, c'est votre phrase. Vous semblez ignorer les préjugés. Eh oui, toutes ces règles qui animent l'enthousiasme. Ces règles ridicules qui permettent aux puritains de triompher et d'avoir bonne conscience. Ah, il faut corriger les instincts pervers par la répression. Prendre le mal par la racine au nom de la morale, de Dieu et de la patrie. Au nom de la patrie, un esprit saint dans un corps saint. Au nom de Dieu, une religion imposée de la prime enfance. Au nom de la morale, toute atteinte à la société. Bravo, 1000 fois bravo.
et Respicure rit si fort qu'un voisin se retourna. L'autorité se fâcha hypocritement. « Pourquoi riez-vous » dit-elle. « Je dis qu'au nom de la patrie, dites ce que vous voulez, Excellence, ça ne m'empêchera pas de rire de la pauvre raison qui produit des valeurs comme des chemises. Réverbère dans la dérision, un clochard, une ombre, la réussite, une illusion, la fortune, un songe, une croyance à la croix, un repos. » Ah, dit l'autorité, c'est à nouveau le délire. Oui, oui, le sommeil éveillé, la teinte de l'âme, le bleu étranglé, la peur régulière, le temps écarté, l'espace oublié, l'écriture sincère, le silence partagé. Défoule-toi, Respicure, je lis les nouvelles du jour, accident mortel ou pas, incendie, conflit, mariage princier, conquête de l'espace, avis mortuaire et tant de choses. Seule la matière est paradoxale, dit Respicure, hors des mesures et étrangère. Et tout à coup, je suis en retard, dit soudain l'autorité. Elle a jugé le délire de Respicure. Elle a jugé de haut en bas, sans faille. Je suis en retard, répète-t-elle. Je suis en retard. Elle se lève, prend son chapeau, met son manteau, fouille ses poches, constate qu'elle n'a rien oublié, le constate une seconde fois. Puis elle marche en saluant Respicure. Elle se dirige vers la porte, touche la poignée, la force, sort du buffet, traverse un trottoir. « Je suis en retard » dit-elle encore à Respicure. Puis elle touche encore la main à Respicure, fait quelques pas, pense à Respicure qu'elle a quitté. Il pense trop fortement, est distraite, ne regarde ni à droite ni à gauche, et se fait écraser par un camion. Plainte vague de ressac frangé sur les récifs brisés d'un bord de plage sous la neige. La nuit me fut brève, accords arpégés de guitare égyptienne, antique, d'histoires revécues à deux. Satyre blond, timide, et rêve de bergère, par ses moutons broutés, bien avant d'en avoir fait le total, -1. Le grand loup de la fable croquait une galette, le petit doigt levé, comme un raisin pas mûr. Les heures, les secondes, tombaient de haut, feuilles mortes d'automne, jours morts de calendrier révolu. La nuit me fut, la nuit me fuit. Le ciel brut, magnum ubiquite, arrosé de limonade par saccades méthylène, les chevaliers teutoniques égarés sur Broadway aux sunlights effervescents, aspirine à l'acide sacchariné cyclamate. Circulez, circulez, c'est pas ici la Paramount. On n'a pas besoin de vous. Pour la reconstitution hypercolore, la figuration est au complet. Alors, rangez vos boîtes en fer bleu. On vous prendrait pour des harengs. Vous faites peur aux enfants. Ils en oublient de ruminer leur chewing-gum à la menthe fluorée. Ça fait peur à leur moment. Les enfants, ça cause pas, ça mâche. Il y a du vinaigre dans le lait des nourrices. Ce matin s'est pendue ma dernière poupée. Cesse donc de rire de cet affreux sanglot muet et enfant. Il est là qui nous regarde de ses yeux qui n'existent pas. Il voudrait nous emmener, mais il n'a pas de pied. Nous montrer, mais il n'a pas de main. Il voudrait nous crier, mais il n'a pas de bouche. Au secours! Je suis Oannès, votre enfant de demain. Chevalier, vous n'êtes que 3. Où sont vos 100 000 compagnons et leurs 100 000 chevaux fous? Ils sont noyés au Baïkal, comme des chiots afghans dans les vasques secrètes, où pleurent les sultanes délaissées. Mais faites donc taire ces cris qui vous remontent des tripes. Il est interdit de penser, alors vos gueules, tenez votre droite, dégagez, circulez, circulez. Si ça ne va pas, prenez des comprimés. Il y en a des milliers sur le marché, une exquise boîte design. Des pilules à bonheur qui font bien bander,
qui vous mettent un tigre au moteur, qui vous font voir la vie au nord, éjaculer colorama. Les essayer, c'est les adopter. Croyez-moi, je suis mal dans ma peau parce que je ne fume pas Marlboro. Les nouveaux papes universels. Mais tout simplement parce qu'il reste une petite grappe de spectateurs qui, eux, ont compris la valeur du cinéma. Ils y viennent pour se former. Ils y viennent pour regarder un bon film, au lieu d'aller au théâtre. Au lieu d'aller au théâtre. Bon, pas près qu'on peut dire. Alors ces bons spectateurs ont retrouvé dans le film de David et Lisa une part de finesse extraordinaire. D'abord, il fallait s'attarder longuement sur chaque personnage, vérifier, observer ses moindres gestes, très en détail, pour comprendre vraiment son fond et sa douleur. Et au fur et à mesure que l'on atteint vers la guérison, on arrive à plus de lumière, à plus de violence et de différence entre l'un et l'autre. Il y a dans ce film aussi quelque chose d'assez frappant, ça coûte rien, je veux dire, c'est que le spectateur très attentif qui regarde ce film ne sait plus s'il est fou ou s'il regarde un film de fou. Je m'explique. À un moment donné, sur le quai de la gare, les gens fuient ces êtres anormaux, ces pensionnaires, et alors la façon dont ils les fuient laisse à entrevoir qu'eux-mêmes ne sont pas très normaux. Et c'est pour ça qu'ils sont dingues. Il y avait aussi là-dedans, si on savait regarder, une satire des psychiatres. Cette satire avait lieu au moment où le fou lui-même commençait à analyser le psychiatre, où David analysait Monsieur Macharge. D'une étonnante richesse. Du rêve plein les yeux, de la vie à revendre, le cœur jeté bien loin, au-delà de nuages, bien bas de ce nouveau matin. La nuit où tous les chats saoulés sont gris. Vierge de papier blanc, vierge de carton-pâte. La nuit me fut étrange, parfum vécu. Je vêtais les murs nus de toiles mirifiques, de natures mortes en couleurs, si vraies qu'elles prenaient ma parole, véritablement vraies, qu'elles meublaient de 20 mots tout un décor de marionnettes assoupies dans l'attente éternelle du grand jeu de l'amour. Les dames et les enfants d'abord, ceux des autres, de préférence, morts. La nuit me fut baignée de blonde lune bleue sur la mer qui ne veut pas dormir. Plainte vague de ressacs frangés sur les récifs brisés d'un bord de plage sous la neige. La nuit me fut brève, accords arpégés
de guitare égyptienne, antique, d'histoires revécues à deux. Satyre blond, timide, et rêve de bergère, par ses moutons broutés, bien avant d'en avoir fait le total, moins un. Le grand loup de la fable croquait une galette, le petit doigt levé, comme un raisin pas mûr. Les heures, les secondes, tombaient de haut, feuilles mortes d'automne, jours morts de calendrier révolu. La nuit me fut, la nuit me fuit. Le ciel brut, magnum ubiquite, arrosé de limonade par saccades méthylènes, les chevaliers teutoniques égarés sur Broadway aux sunlights effervescents, aspirine à l'acide sacchariné cyclamate. Circulez, circulez, c'est pas ici la Paramount. On n'a pas besoin de vous. Pour la reconstitution hypercolore, la figuration est au complet. Alors, ôtez vos boîtes en fer doux. On vous prendrait pour des harengs. Vous faites peur aux enfants. Ils en oublient de ruminer leur chewing-gum à la menthe fluorée. Ça fait peur à leur moment. Les enfants, ça cause pas. Ça mâche. Il y a du vinaigre dans le lait des nourrices. Ce matin s'est pendue ma dernière poupée. Cesse donc de rire de cet affreux sanglot muet et enfant. Il est là qui nous regarde de ses yeux qui n'existent pas. Il voudrait nous emmener, mais il n'a pas de pied. Nous montrer, mais il n'a pas de main. Il voudrait nous crier, mais il n'a pas de bouche. Au secours! Je suis Oannes, votre enfant de demain. Chevalier, vous n'êtes que 3. Où sont vos 100 000 compagnons et leurs 100 000 chevaux fous? Ils sont noyés au Baïkal, comme des chiots afghans dans les vasques secrètes, où pleurent les sultanes délaissées. Mais faites donc taire ces cris qui vous remontent des tripes. Il est interdit de penser, alors vos gueules, tenez votre droite, dégagez, circulez, circulez. Si ça ne va pas, prenez des comprimés. Il y en a des milliers sur le marché, une exquise boîte design. Des pilules à bonne heure qui font bien bander, qui vous mettent un tigre au moteur, qui vous font voir la vie en or, éjaculer colorama. Les essayer, c'est les adopter. Voyez-moi, je suis mal dans ma peau parce que je ne fume pas Marlboro. Les nouveaux papes universaux canonisent à tour de goupillon les gorilles névrotiques. J'étais enceinte de merveilles, d'éblouissements futurs, d'îles magiques en gestation. Ils ont pesé sur moi de toute leur force avec leurs pattes velues. Ils me les ont arrachées du ventre. Ils ont vidé mes entrailles de leur fœtus à rêve, aux yeux d'un ailleurs étonné par la pluie. Ils ont abattu tous mes rêves au drugstore, où ils achèvent sur le billot des illusions, le corps crucifié du grand pan qui se tord dans les chromes du jukebox vomissant ses hits et du percolateur à calcite, distillateur d'orage catalysé. Moi, j'étouffe mes cris dans un sandwich moutarde, sous l'astre inerte d'une orange. Titanic de soleil, échoué contre l'iceberg du temps, où les pétrels enragés viennent battre leurs flancs rougis, comme les lames du passé, la tête douloureuse de l'idiot endormi. Ils ont purgé toute la terre, dysenterie de fulguration. Ils ont planqué la poésie au musée et les poètes au cabanon. On torche le cul des droits communs avec des lettres d'amour rancies de naphtaline. On noie la liberté dans son puits, comme un chat de février en rut qui gueule trop fort dans le gel de l'aube. Ça dérange, on ne peut pas dormir. Ils ont fusillé mon amour au poteau de la nuit.
étrangler mes poèmes avec leurs gants de soie. Ils noient leurs cauchemars au Bourbon 69 et pendent tous les songes aux potences du temps. America über alles, le grand dieu fric mit uns. Le monde brille comme un dollar astiqué de crachats stériles. Ils ont passé les fleurs à l'ammoniac, aseptisé la chlorophylle, upérisé la sève des séquoias. Ils ont désinfecté les champs de blé de la sanglante engeance des coquelicots. Des chaumes, ils ont fait des biscuits pour les vieux du 5e âge, néotroglodytes dans leur parking à oubli. Ils sont heureux, ils ont Jésus et la télé. Ils ont coupé la route de Citerre avec des supertankers. Et les oiseaux marins s'étouffent par essaims dans les cathédrales en mazou, dressés à l'envers, le cul vers le soleil, le beffroi sonnant sous la mer des minuits d'apocalypse, pour des messes de noyés psalmodiant des Ave Aqua. Et les septembres aquatiques éclatent en bulles ascétiques, où crèvent les octopodes, le sang des ouïes déchirées, faisant des cerises à la mer. Les arbres des abîmes ne donnent pas de fruits. Ils leur bourgeonnent d'étranges corridales aux féroces corolles, ombrelles carnassières que déploient les souriennes. Au tremblement des balcons sous-marins, elles se penchent, attentives, les dames cruelles à la mâchoire d'écaille, qui regardent, avides, si peut-être, d'une galère engloutie, descendrait un grand mâle immergé qui viendrait prendre leur vulve bleue, rose de vitrail, mousse au jardin de la houle. Un amant à la poitrine glabre, farci d'un cœur qui croule, mou, sous la dent. Je lancerai, pathétique esquif, dans son canoë de carton, mon seul amour, celui qui n'a pas de nom, loup de laine aux yeux d'enfant, pour des funérailles nautiques. J'inviterai mes frères les boas, et nous constricterons des sabbats autour d'un athanor liquide. Nous changerons le plomb des souvenirs en l'or incantatoire du désespoir. Je suis l'animal en sursis, les flanquées louves vénusiennes, celle qui hurle à la passion, aux lunes kidnappées par le rire des cloportes, et je mords au ciel, comme on mord au ventre d'un amant. J'étouffe entre mes cuisses la palombe saccagée qui volait de mon sexe vers le blanc soleil du plaisir. Je suis la rousse blême aux longs yeux de fanal, la marchande de granit, à l'aube de dancing où se fanent les spots. Sémaphore dérisoire, montrant le point du jour, ô long convoi rauque de la nuit. Mes jonquilles mercuriales ajustent leurs trompettes, le pistil érecté à leurs impudiques bouches fellatrices, jouissant à l'infini de toutes leurs étamines. Condamné par contumace au tribunal des Caïmans par des jurés de Terrilène, j'échevèle ma rime aux tempêtes de sulfure en outrageante litanie. J'embarque en trips coloratour sur des caravelles trouées pour le profond abysse des mots où croisent des squales testiculaires. Je ne suis pas synchrone, je flippe et je fais tilt dans vos machines à rire truquées. J'ai vendu mon âme à l'encan pour le prix d'un gilet afghan, mon cœur à la criée et mon ventre au plus offrant. Je garde ma peau pour les roses spectrales des grands brouillards qui passent avec leurs lames vertes, où le varech allume des tramways muets. Il neige sur la Sicile et le Groenland pamplemousse. Il pleuvait noir sur Carthagène. Toutes les routes mènent à Baalbek. Il souffle sous la tamise des équinoxes corrodés. Les chats huants de Baïkonour, en silence, mangent leur nid. Les orgues de chlorophylle ne jouent plus qu'en sourdine. Plus elles me déshabillent, plus je me déshabite.
Le soleil et l'astronef déchirant les fumées d'un scalpel blafard qu'on devine là-haut en crispant les paupières comme une taupe qui aurait pris du hache. Viens, chevalier chenu, je t'ouvrirai mes cuisses de cristal, je trousserai ma jupe de marbre noir. Tu têteras la vanille à ma mamelle dure et tu me feras des tas de fleurs lumineuses. Il neigera des flocons spermaphores, pustules de lumière dans les yeux des gisants contre les buildings de Chicago où beuglent désespérés les grands bœufs castrés à l'échine en sueur où se collent des lunes en vastes galaxies urinaires. Viens, n'aie pas peur, serre-toi contre moi très fort, écoute. Un vautour transparent s'approche à tire-d'aile depuis l'éjection fœtale, le premier bol d'air clinique, depuis la première baffe. Un jour il sera là devant toi, pas fatigué. Pourtant ça fait 1000 ans qu'il vole vers ton cœur et toi, tu crèves de tant avoir marché dans la poussière des mecs absolus. Tu n'es pas beau. Le temps sur ton front a fait ses grands labours d'automne. Tu as la langue hors de la bouche comme un cheval asthmatique. Alors il rigole, le grand oiseau vorace et patient. Il va manger ce soir, il va s'en mettre plein les serres, plein le bec, plein le gésier de ta carcasse. Il se lisse soigneusement encore une fois la plume. Il prend son temps, il a l'éternité. Et puis, doucement, il te regarde, vise un œil, claque du bec, et la nuit t'explose dans la gueule. Ne crie pas. Tu es vieux comme l'atroce vautour transparent de ta mort. Ma main te réchauffera, tu verras. Après, nous croquerons des quenelles à la sauce Walpurgis, des palais des 1001 jours en farine de soya, des murailles de Chine à l'encre de thuya et de petites javanaises au sourire laqué de batik. Nous remonterons les Champs-Élysées sur des Tyrannosaurus rex, tapant sur des marmites rouillées où bouilliront les pommes harmoniques. Et nous ferons des orgies d'arpèges et de mouches. Un vagabond camé a jeté sous nos yeux le sel acide qui fait fondre les larmes. Alors nous avons vu les prairies hurler sous la morsure des Thrax et les flamants noirs faire voile vers Babylone. Nous sommes les enfants de la transparence. Nos regards ont capturé le vent. Nos mains sont de smog et d'anar. Nous reflétons le ciel dans la nacre de nos seins. Demain, nous crèverons comme des bulles. Nous nous ferons harakiri avec des fourchettes inox. Et nous monterons plus haut que les tours où s'entassent les alcools et les ordures. Là où dans un silence étranger, le dernier règle du monde, solitaire et vengeur, couve avec fureur un œuf unique. Il a la forme d'une bombe. Je meurs de toutes mes forces. Je ne crois plus en Dieu. Je crois aux rats de vos égouts. On peut gagner beaucoup d'argent. Non, je sais rien. Ouais. Non,